Usemo bandiraaɓe, albishiri moɗon, min gaddani on habaru boɗɗum, ko a nder torra, a woodi habaru boɗɗum ngam ma. Sai kettindoɗen nanen. Emi yiɗi mi hokka on habaru annabi Yusufu, mo sakiraaɓe mum nganyi, ngam baaba on ɓuri yiɗgo-mo dow horiiɓe. Baaba on soodanimo toggoore wonde amma o soodanaayi sakiraaɓe ɓen horiiɓe. Nden ɓe ɓeyti wanygo-mo, nden sakiraaɓe makko tiggoyi. Nden baaba on lili Yusufu yaha ton to sakiraaɓe muɗum tiggoyi, ngam o wartirana baaba on habaru. Nde ɓe ngi'i mo warowa ɓe mbi'i, Raa o mo baaba men ɓuri yikki ɗon warowa. Ɓe nangimo ɓe ɓortimo, ɓe ɓortimo nden ɗon toggoore wonde. Ɓe nangimo ɓe coorimo to coodooɓe e coorito, iwoyɓe leydi Masar. Nden sakiraaɓe makko kissi baala moytani toggoore makko ƴiiƴam. Nden ɓe kocci toggoore nden ɓe jaraninde baaba on. Nde baaba on yi'i toggoore nden, o wi'i wonga barooga ladde wari Yusufu. Baaba on woyi ngam e yiɗi Yusufu sosey. Ton leydi Masar laamiiɗo honooɓe coodi Yusufu. Yusufu e huwanamo boɗɗum, carel ko o huwanta laamiiɗo honooɓe. Laamiiɗo honooɓe waɗi yaadu. Debbo laamiiɗo honooɓe wari to Yusufu. Imo yiɗi ɓe balda. Annabi Yusufu sali wi'i watta hakke e makko. Nden debbo laamiiɗo honooɓe monni. Nde laamiiɗo honooɓe warti, debbo laamiiɗo wi'imo Yusufu ɗaɓɓiti ɓe balda. Laamiiɗo honooɓe waɗi ɗum nangi Yusufu, ɗum wattimo nder kurkuku. Yusufu waɗi duuɓi nder kurkuku. Wonde nyandere Fir'auna hay hoyɗi, o wi'i Fir'auna e woodi passirayɗo koyɗi. Inde makko Yusufu gonɗo nder kurkuku. Nden Fir'auna waɗi o wurtina, o fassiri koyɗi ɗin. O waddi Yusufu yeeso laamiiɗo ngam fassira koyɗi, nder koyɗi ɗi Fir'auna hoyɗi. Na'i joweeɗiɗi burtowake nder maayo payɗi. Nden nan goɗɗi pooƴuɗi joweeɗiɗi burtoyi. Ɗi moɗi payɗi ɗin, amma kanji ɗi payaayi. Nden na Yusufu wi'i Fir'auna, Joomiraawo holli Fir'auna ko wangoyta. Um waɗay duuɓi joweeɗiɗi ɗi haarande, nden nan duuɓi joweeɗiɗi ɗi weelo. Nden nan Fir'auna wi'i Yusufu, warta mottowo ko nyaame. Fir'auna hokkimo laamu mawɗum nder leydi Masar. Carel weelo bandiraaɓe Yusufu ngari leydi Masar, ngam ɓe cooda gawri. Bandiraawo da an wondo Yusufu a sooranayɓe gawri? Raa ɓe coorinoma? Amma annabi Yusufu hay hokki-ɓe, ngam kanko emo andi bolwiiɗe Joomiraawo, o wattanaayiɓe halleende. Joomiraawo wi'i, to goɗɗo hallanima taa wattanmo halleende. Ta wattanimo halleende amma a kalluɗo, amma ta wattanaayimo halleende Joomiraawo no barkiɗinte. Nden no bandiraaɓe Yusufu kallani-um, amma halleende nden warti barka, o warti diskuɗo nder leydi Masar, haa emo nyamna bandiraaɓe makko. Bandiraawo am, amma e haani kocca iri haali Yusufu. Joomiraawo wallito en, aamin. Carel ko Yeesu jaɓi kisnowo um, kujje boɗɗe no garanayi um. E carel nan ɗum yaafake hakkeeji makko fuu. Ruhu Joomiraawo no jooɗoto nder ɓernde makko. E ɗum wallitomo o waɗa kujje boɗɗe, o wartay go'oto nder yimɓe Joomiraawo. Joomiraawo no wallitotomo e faamanamo. Carel ko gartuɗe yimɓe Joomiraawo, e woodi kujje kaanuɗe gaɗen. E haani giɗen Joomiraawo nuɗɗinenmo. Joomiraawo holli yidde to meɗen, o hokki en Yeesu maaya ngam men. Ngam majjum e haani nuɗɗinen Joomiraawo ngam yidde nde o yiɗi en. Ko da en nder nyawu e torra, en nuɗɗini Joomiraawo e yiɗi en. To en torake e carel ngel Joomiraawo no wallay en. O holli bawɗe makko tedduɗe nde o ummitini Yeesu daga mayde yonki. E ɗe bawɗe o yiɗi wallirki en. E ɗe bawɗe o wallitorto en ngaɗen kujje boɗɗe. Carel ko Sheyɗan yiɗi majjina en nder halleende, o wallitoto en ganyen Sheyɗan, gaɗen kujje boɗɗe ɗe Joomiraawo yiɗi. Ngam ballital ngal getten Joomiraawo. E woodi ko Joomiraawo yiɗi kuwen, e haani gidgidtiren. Carel ko en nuɗɗina Joomiraawo, en nder halleende, en ngarti wanwanɓe Joomiraawo. Fuu e non Joomiraawo e yiɗi en. Kolle yidde iri nde Joomiraawo, giɗen yimɓe fuu, ko e ɓe kallana en. Kollenɓe yidde. Kanjum tan kuweten to yidde Jomirawo e nder ɓerɗe men. Doole ballitoɗenɓe. Kollitenɓe kollitol Yeesu e yidde mum. Jomirawo e holla yimɓe mum alheri. Tokken ko o wi'ata en fuu. O hokkay en sembe watki non. O waɗay ceen nder ɓerɗe men. En ngartay yiɗɓe Jomirawo, nuɗɗinɓe mo. En ngartay yiɗɓe kollitol deftere Jomirawo. En ngartay koo nde en ngetta mo, en manta mo. En mbaawata gi'en-mo e gite men, amman koo nde emo wondi men. O nanay belɗum to en bolwidi e makko. Koo nde nyalnde desen carel ngel bolwideten e makko. E carel ngel hay gettenmo ngam emo ayni en. Mbi'enmo hakkeeji men, toroɗenmo yaafuye. Hay gettenmo ngam o lildoy Yeesu kisnowo men. To en ngoodi gokka ɗaɓɓutuki ballital e carel ngel. E haani kawriten e nuɗɗinɓe Iisa Almasiihu. En fuu en kawtay mbi'en no Jomirawo wallitori en. En kawtay gettenmo. En ekkitoto nder deftere makko, gettenmo e gimol. Ballindiren tokken ko Jomirawo wi'i. Wongel carel en boofa laawol Jomirawo. Gaɗa ɗon ɗum wannitay en e ɓerɗe men. Hay mbi'en Jomirawo hakke men. Mbi'enmo, Jomirawo mi waɗanima hakke. Mi tuubi. Emi toroma jaafoɗayam ngam inde Yeesu. Ballitayam to mi fuɗɗita watki hakke. Nden nan o yaafete o wallitete. Jomirawo wallito en. Amin. A nyalli jam, Jam. Barka jam. Duse a jamu. Jam de. Duse a nani. Bandirawo emi yima nder wannirre ko hemma. E goonga emi nder wannirre, emi yara njaru, ɗum wujjaniyam ceede, wala ko nyamnemi wuro am. Kai, ɗum um wannirre sosai. Sa'i ko jarɗa giya guykuɗa a andi a waɗi hakke yeeso Jomirawo bo. I emi andi mi waɗi hakke yeeso Jawmirawo. To joni no gatta ngam Jomirawo yaafoma. Yeeso ɗo mi waɗay kuuje boɗɗe ngam Jawmirawo yaafoyam. No waɗi anduɗa kuuje boɗɗe no cuuɗay hakke. Goonga ɗu kuujum e ɗum wannitiyam, mi waawa tabbitinki, ko nde emi woodi teddargal ɓernde. Higo am, a waddi nyumo mawngo joni. Na guyka kan taw wannuma. E woodi ko wannuma ɗuɗɗum ashe nder ɓernde. Nde wannirre ɓernde en fuu meɗen en ngoodi nde. Ngam hallende wonde nder ɓerɗe meɗen. Jomirawo bo no ceniiɗo. O waawata ɗalgo hakke ko gootum. Kuuje ɗe giyeten no boɗɗe to meɗen to Jomirawo tuundi ɗe goodi. Wala ko boɗɗum wurto nder ɓernde hallunde. Neɗɗo heɓa ndiyam belɗam nder julluru haaɗundu ne? Kai ɗum heɓata ɗam, seko ma mi waɗata huunde wonde nde Jawmirawo jaɓata. Non ɗum woni. Wala no ɗum waɗa neɗɗo heɓa yaafuye. Ngol ɗum ƴamol mawngol. Hammi wi'ima goɗɗum habaru. E woodi alƙaalijo mo goonga. Nyande feere ɗum waddanimo goɗɗo mo layfi. Nde alƙaalijo raarimo sai yi'i ɗum higo mum. Amma layfi makko heƴi ko ɗum waɗamo kiita kalluka. To ɗum alƙaalijo mo goonga no waaway ɗalamo, ngam o higo makko, emo yurmamo. A'a o ɗalatamo. To higo makko wi'i, mi waɗi layfi amman ɗo yeeso mi waɗay kuuje boɗɗe ngam ɗum yejjita layfi ɗum nganmi. O alƙaalijo mo goonga no waaway ɗalamo non? To mo alkaalijo mo goonga mo ɗalatamo. E ɗum non. Ngam maajum alƙaalijo waɗi mo jobdi kallundi. Nden alƙaalijo ummi dow jooɗorgal mum. O jippi o dari haade higo makko gaɗɗo layfi. Nden o itti ceede ɗe hoore makko o yoɓanimo layfi ɗum. Ngam non bo o gaɗɗo layfi heɓi yaafuye. Ɗum en nanditinki ki Jomirawo waɗani en. Jomirawo lildoy Yeesu Almasiihu ngam o yoɓa hakkeeji men. Jomirawo ɗalata hakke ko go'o, yaafuye bo heɓataake caafu. Deftere Jomirawo wi'i, kiita hakke mayde. Carel ko Almasiihu wara, o yoɓi kiita hakkeeji men. Ngam non o taski laawol yaafuye men. Ɗuɗɗum goonga, sey to Yeesu Almasiihu wokki yonki mum, nden nan keɓel yaafuye. E ɗum goonga, kanko tan foti yoɓa hakkeeji men. Ngam kuuje men boɗɗe ɗe keƴata. Sey kokken goonga e Iisa Almasiihu. Kanko joɓuɗo hakke men ngam keɓen kisndam. To ko mi wokki goonga e Yeesu Almasiihu, wannirre nder ɓernde am no ɗalay. E ɗum alay, nden bo Jomirawo waɗay seyo nder ɓernde ma. Nden Jomirawo no wallitete nder torra ka gonɗa. Nden Jomirawo no wallete ɗala yare yare. Ngam non ɗo yeeso a wurtoto ka torra ka cooyal. Mi yetti nde ɗiɓitanɗayam, mi nyumey e dow ma'ajum. Kai waroyki am toma a weliyam. A ɗo kan ta wannu kuuje ɗe ɗum bawɗe Jomirawo. Amma garoyki am ɗo mi heɓi ɓeydaari. Ko mi waɗi laifi de go'o, Yesu jafoɗaya warwa, Jomirawo ai Yesu jafoɗaya. Ko mi waɗi laifi de ɗiɗi, Yesu jafoɗaya warwa, Jomirawo ai Yesu jafoɗaya. Ko mi waɗi laifi de tati, Yesu jafoɗaya warwa, Jomirawo ai Yesu jafoɗaya. Ko mi waɗi laifi de sappo, Yesu jafoɗaya warwa, Jomirawo ai Yesu jafoɗaya. Faabo faboɗaya warwa, Jomirawo ai Yesu jafoɗaya. E ɓe puɗɗiti ɓe kaɓi iri kaɓe maɓɓe ɗe ɓe kaɓata koode ɓe gala jonde jam hakkunde maɓɓe. Iri nde jonde nde wooɗa, ngo wuro ngo wela ngam ɓe yimɓe kaɓayɓe. Kai nde hunde nde wooɗa. Mi nani ɓe mbi ɓe kirista'en. Ɗum waɗanaɓe baptisma. E ɗum waɗaniɓe baptisma, e konduɗe maɓɓe ɓe mbi ɓe tokki Yeesu. To ɗum non to wannirde maɓɓe. Bandirawo an joni mi wi'ete, denno emi ɗon bo ɓe haɓoɓe, mi wala seyo nder ɓernde am, wuro amin fu seyo wala. Mi yirra debbo an no deftere Jomirawo wi'i, joni mi yi'i in ko semtini. Denno emi fiyamo, de ɗuɗɗum emi habda e higoɓe am. Mi sekeyno a neɓi ko tokkuɗa Iisa Almasiifu. Na ɗum non. E in non, mi hokki goonga e Yeesu kanko woni kisnayɗoyam. Emi seka emi tokkimo e goonga. A andi ko waɗi banmi iri ɗum kujjum? A mi anda, sey mbi'ayam hande mi anda. Igo an torra a woni hakke am. Hakke ɗum ma in min, na in hakke mo gondumi. In min, ko dei mi andi boliɗe Yeesu in goonga, soynde hoore an haɓɓiyam. Min mi maccuɗo ngam hallende wonde nder ɓernde am. Carel ko ɓernde am metti mi wawata munyal. Mo gondumi to waɗaniyam ko metti hay mi fiya um. Carel ko o yiɗi o hollita an hay mi salo. Wuro an kam wela, ƴamu mo gondumi o wi'ete ka. Mi yi'iti bandirawo am. Jawmirawo wawai wallitima? Imo wawa wallukiyam. Emi yettamo ngam o walliyam. E woodi de o holliyam no ɓernde am woni. O holliyam mi yiɗamo no haani. Ndenno emi wi'a Yeesu woni Jomirawo am. Amma mi waɗata ko o wi'i. Emi huwa ko ginmi. Nden nan o holliyam rufu makko wara to ɓernde am. Mi salo tokkuki nyumo hoore am. Mi ala rufu Jomirawo laamo nder ɓernde am. Carel ko keɓtumi ɗum, mi hetti emi nder hakke ɗuɗɗum. Mi torake Jomirawo hisnayam daga nder ɗum jaggu. O nani do'a am. O rimɗiniyam. Joni Yeesu laamantoyam e goonga. Joni wuro am e heewi seyo. Min e wuro am fuu emin cujidana e Jomirawo. Emin gettamo. Min e debbo am emin paamani ɓiɓɓe amin. Emin kollitaɓe boliɗe Jomirawo. Joni mi yi'iti hanjum acce kulluɓe a nder sayo. Ngam maajum bawɗe Yeesu e nder wuro ma. Yeesu wi'a en, enen fuu tokkuɓe mo, enen ngoni matinayɓe mo nder yimɓe. To faabaago inde Kirista e wooɗi, ɗum mawninay inde Yeesu. To bo faabaago inde Kirista wooɗaayi, ɗum yawanay inde Yeesu. E haani tokkuɗo Kirista fuu waɗa jonde wonde nder wuro muɗum. Deftere Jomirawo wi'i, carel ko tokkuɗo Kirista yiɗi teegal, sey o toro Jomirawo hokkamo debbo mo haali boɗɗum. Kanko ma bo debbo on o latto o Kiristaajo. E haani gorko on bo yiɗa debbo muɗum nden bo yiɗa ɓiɓɓe mum. O ekkitaɓe wolde Jomirawo Yeesu kisnayɗo en. O bo hollaɓe jonde jam nde ɓe gaɗata iri nde Kirista yiɗi. Gorko Kiristaajo yo huway boɗɗum ngam iyaalu mum. O sembiɗina wuro makko ngam ngo daro. O wonnata ceede makko ngam dow njaru e caaca. Debbo mo haali boɗɗum ɗum kokkal daga Joomiraawo, ngam o waɗanay gorko makko alheri boɗɗum, naa halleende, har keerol yonki makko. Joomiraawo wi'i gorko kiristaajo jooɗodo e debbo muɗum haa keerol yonki mum, to o darwa yoofugo-mo ngam o heɓa goɗɗo. O yiɗa-mo o faaboo-mo bano o faaborto hoore makko. O wallira-mo kuugal cembingal ngam boo o ɓurii-mo sembe. Gorko e debbo muɗum e haani ɓe kawta hakkiilo maɓɓe, ko ɓikkoy maɓɓe, ko kuugal, ko ceede, to ɓe jogootira e nder mone. Ko ndeye neɗɗo e debbo muɗum hawta e makko ɓe ngaɗa do'aare, ɓe toroo Joomiraawo walla-ɓe, barkiɗina-ɓe, o tokkina-ɓe nder laawol makko. Deftere Ceniinde e woodi boliiɗe ngam debbo tokkuɗo Kirista. E haani o waɗa kuugal makko bongal, e gorko makko e ɓikkoy makko. O wartira wuro maɓɓe ngo seyo e belɗum e ɓiɓɓe maɓɓe fuu. O nyuma e ɓernde makko ngam no gorko makko yiɗiri-mo. O defana-ɓe nyamdu wondu, o boo faaboo ɓikkoy maɓɓe. O lonna toggohoy maɓɓe e ngudoy maɓɓe. O mo'ina ɓandu makko e ɓalli ɓikkoy maɓɓe ngam goriiko nana belɗum makko. Kuugal ngal ngal cangal, ammaa Joomiraawo e ɗon wondi e makko, wallay-mo. Ammaa naa goriiko tan nanta belɗum makko, har e Joomiraawo ma e nana belɗum makko. E haani o holla ɓikkoy makko habaruuji Deftere Ceniinde. O bo do'o hawtaade e ɓikkoy makko fuu, nden ɓikkoy makko no mawninay inde makko. Goriiko bo no yettay-mo ngam e mo mawnina inde Joomiraawo. Debbo kiristaajo bo e haani hokka gorko muɗum mangu. O holla-mo yidde bo, bano mo yirri yonki maako. To o raara goɗɗo gorko feere. O wallitoo nyawɓe, o walla famɗoraaɓe ɓe ngalanaa. Naye'en ɓe o wondi ɓe mbaawataa o wallitoro-ɓe ƴoogol e teenol, ɗum fuu o wallitoro ndiyam mo waawata fuu. Haala makko bo tawee ko ndeye ɗum haala goonga. O debbo bo to o tawee nder nyoore huɗuki goɗɗo. O tawee e mo jooɗodii e woɓɓe e ɓe kuɗa woɓɓe, ɗum ɗon naa ɗum haali Kirista ba. O tawee boliiɗe makko ko ndeye ɗum mawningo inde Joomiraawo gonɗo ton to dow. Deftere Joomiraawo ekkita ɓikkoy e danyooɓe mum'en no jooɗorto, ɓikkoy um caahu daga Joomiraawo. E haani inna e baaba ɓe kokka ɓikkoy maɓɓe to Joomiraawo. Carel ko ɓinngel woni pamarel, ɗon ngel waawata hokkuki goonga to Joomiraawo. Yeesu wi'i ɗale ɓikkoy pamaroy ngara to am to on katkoy. E haani inna e baaba ɓe tokka laawol Joomiraawo e goonga. Ngam ɓikkoy maɓɓe ngi'a iri no ɓe jooɗori, ɓe ekkitoo bo daga to maɓɓe. To on ekkutu ɓikkoy mooɗon halleende ko bo koy kula ginni. Ɓe anndita Joomiraawo ɓurii sembe ginnol, kan woni paabotooɗo-ɓe ginnol fotaayi ko waɗana-ɓe goɗɗum ba. Ɓikkoy bo mawnina danyooɓe mum'en. To kon mbaɗii layfi, kon ekkitoo no kon mbi'itidirta layfiiji makkon. Deftere Joomiraawo wi'i to ɓiɗɗo waɗii layfi, ko inna ko baaba, fiya-mo hello. Joomiraawo wi'i to bojji maɓɓe kaɗa-en holluki-ɓe. E nder non ɓe anndata boɗɗum e ko wooɗaa. Gaɗa ɗon danyooɓe e mbaawa toroo Joomiraawo hawti e ɓikkoy mum'en. Ɓe toroo Joomiraawo Yeesu yaafoo ɓinngel ngel ngam layfi. Ɓe toroo Yeesu walla ɓinngel ngel, to ngel jaɓa ngel ɓeyda layfi maggel. Ɗum ɗum wallay ɓikkoy koy ala waɗgo kuuje ɗe mbooɗaa. E haani ɓikkoy annda Joomiraawo e hoore muɗum e torra waɗayɓe hakke. Joomiraawo e yiɗi-en, ammaa e mo torra-en ngam mo'inen jonde men. Ɓikkoy e nana belɗum to danyooɓe maɓɓe e caɗa-ɓe e kolla-ɓe haali boɗɗum. Joomiraawo wi'i hollu ɓikkoy pamaroy laawol bongol, saa'i koy mawni koy celataa. Kirista'en kuugal ngal ɓe kuwata fuu e ɓe mballindira, to maa goɗɗum salori goɗɗo e ɓe mbaawa ɓe kawta ɓe ngaɗa-ɗum. E haani wuro tokkungo Kirista ngo hawta ko ndeye ngo waɗa do'aare. Ɗum ɗum wallay-ɓe hokkuki goonga maɓɓe sembiɗa to Joomiraawo. To en tokkii ekkitinki Joomiraawo, ɗum wartay belɗum e seyo nder wuro meeɗen. Higo am a waroyi? Waroyi bo. A waroyi jam? Jam sago. Barka jam A bo. jam. Noy A jam ɗawo? ai. Annu jam bo. Use ko a nani. Use, use. Adalla. Annu. Eɗi. Higo am to imroyɗa ɗo. Suudu addu'a janomi. Ashe a kiristajo mi anda. E mi kiristaajo. Miɗo mi yiɗi natto kiristajo. Bo sey mi nanon mbi'a Isa Almasifu on ɓii Jawmirawo. Hande sey mbi'am no Jawmirawo rimiri ɓiɗɗo. To mi nani har mi wiima ko watta min mbi'a Isa on ɓii Joomiraawo. Malaa'ikaajo Joomiraawo iwroyi daga dow. O tawi surbaajo bi'eteeɗo Maryamu. Nden malaa'ikaajo silminaniimo. O wi'i yaa an cuɓaaɗo Allah. Joomiraawo e wondi e maaɗa. Nden Maryamu wanni e haala ka'a. O waɗi ka nyumo ko on iri kiye hownuki? Nden malaa'ikaajo wi'imo taa hul. Maryamu, Joomiraawo hoolake ma. Ay jooni a heɓay reedu, a danyay ɓiɗɗo. A nodday inde makko Yeesu. O wartay mawɗo, ɗum noddiraymo ɓii mawninaaɗo. Laamu makko ɗum walaa keerol. Nden Maryamu wi'i malaa'ikaajo, no huunde nde warrata, ngam mi meeɗaayi gorko. Malaa'ikaajo notanimo wi'i, Ruhu Ceniiɗo jipponoyte, bawɗe Joomiraawo bo cuddete. Ngam majjum Ceniiɗo o mo ɗum danyata ɗum noddiraymo ɓii Allah. Nden Maryamu wi'i, to rammi min jeyaangel Joomiraawo, ɗum latto bo no biiɗaa. Nden malaa'ikaajo ɗalimo, dilli, nden non Maryamu heɓri reedu. O danyi ɓiɗɗo gorko, ɓiɗɗo on ɗon bo o hemmo daga to Joomiraawo. Higo am sey hande nan mi habaru no Yeesu danyira. To higo am har jooni har mi ɓeydanma goɗɗum misali. Jooni goɗɗo iwrowa daga Kamaru ɗum wi'amo ɓii Kamaru. Goɗɗo iwrowa Nijer ɗum wi'amo ɓii Nijer. Goɗɗo bo iwrowa Caadi ɗum wi'amo ɓii Caadi. To ashe ɗe leyɗe ɗe innumi? Kanje dimi ɓen ɗon noddiraaɓe non? Amma ni no mbiɗa kam naa leyɗe ɗen ndimi ɓe, gamma ɓe iwoyi toon. To Yeesu no iwroyɗo daga to Joomiraawo kanjum ɗum noddirtamo ɓii Allah. Ii joni kam mi faami. Mi yetti hande nde gaddaɗam habaru ɓe hidaari. Yeesu ɓi Allah mo teddungal manga. Yeesu ɓi Allah mo teddungal mangal. Yeesu ɓi Allah mo teddungal manga. Yeesu ɓi Allah mo teddungal mangal. Yeesu o laamiɗo laamiɗo lallamɓe. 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 O hoshi laamu e teddungal e dow to. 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 O wari e duniya e nder talakaaku. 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 O yari bone e jungo Yahudu'en. O yari bone e jungo Yahudu'en. O yari bone e juuɗe Yahudu'en. O yari bone e juuɗe Yahudu'en. Ɓe ngaɗi shawora haa ɓe tigoyaymo. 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 O heɓi maayde maydere dow gafangal. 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 O rufi ƴiiƴam maako ngam o sosta en fuu. O rufi ƴiiƴam maako ngam o susta en fuu. O rufi ƴiiƴam maako ngam o susta en fuu. O rufi ƴiiƴam maako ngam o susta en fuu. Ɓaawo balɗe tati. tati sai Yesu o ummi. Ɓaawo balɗe tati sai Yesu o ummi. Ɓaawo balɗe tati sai Yesu o ummi. Ɓaawo balɗe tati sai Yesu o ummi. Yesu on jaliɗo jaliɗo sheɗanu. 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 Sai fata koɗemo e nder ɓernde wore. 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 Ngam wala kisnowo sai Yesu on goto. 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 Gare lafa yimɓe gare fato koɗemo. Gare lafa yimɓe gare fato koɗemo. Gare layo yimɓe gare fato koɗemo. Gare lafa yimɓe gare fato koɗemo. Yesu on ɗengido otombo ina jonde. Yesu on ƴeŋido otombo ina jonde. Yesu on ƴeŋido otombo ina jonde. Yesu on ƴeŋido otombo ina jonde. O wartayan duniya ngam tokkoɓe maako. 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 Lalle woodi seyo nyande jaaɗen dow to. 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 Yesu mi yettima ngam an on a ummi. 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 Yesu mi yettima ngam maindere maɗa. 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 O jaɓi laamu e teddungal e dow to. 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 Ɗum fuu ɗum maɗa har abada abadin. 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 Ɗum fuu ɗum Yesu har abada abadin. Ɗum fuu ɗum Yesu har abada abadin. En ngari re'irde ɓaarol ngol, sey gaylita ɓaarol, ngam ɗawta nana habaru boɗɗum ɗum joomiraawo. Bandiraaɓe am e haani jehe yeeso e nanki ɗum habaru boɗɗum ɗum joomiraawo. Ya Jawmiraawo, min getti e laawol goonga ngol kolluɗamin ngam yahgo to maaɗa. Min getti a hokka min belɗum ɓernde. Min getti ngam gokkuɗa min cembe ɗum min tokkirtama. Ya Jawmirawo, min gettima e bawɗe maɗa, ko nde aɗon dura min a laati gaynako amin ngam e risku maɗa. Min gettima ko emin nder torra, a hokka min cembe, a wallitomin. Min getti ngam a lildoyimin e Isa Almasihu ngam min keɓa laawol yaaki to maɗa. Min gettima Jawmirawo ɗuɗɗum bawɗe maɗa ngam min keɓa yafuye. To min gokkima habaru amin e nder do'aje, min caydake ma Jawmirawo aɗon wallitomin. Min getti e bawɗe maɗa. Min gettima Jawmirawo ngam e bawɗe maɗa ɗe kolluɗamin. E woodi ɓingel dutal ngel ɗum nangi to saɓɓo mum. Nanguɗo ngel haɓɓiri-ngel ɓoggol juutungol, ngel haɓɓaama e ngel fiira e ngel yiilo. Nyande feere e woodi goɗɗo giɗɗo colli, o yi'i ngal dutal kaɓɓangal, ngam jurumɗum o soodi-ngal, o taƴi ɓoggol ngol o renti-ngal. Dutal ngal ngal fiiri non no kisnuɗo-ngal yiɗi? Aa'a, ngal andita ngal fiɓtaama, e ngal fiira e ngal filto. Nuɗɗinɓe Yeesu ɗuɗɓe e nandi e ngal dutal, e haani ɓe andita ɓe piɓtaama e kaɓɓorgol ceeɗan e iri jonde maɓɓe arande, amman ɓe anditaayi. Ruhu Ceniiɗo wari ngam jooɗo e koo moye nuɗɗinɗo. To Ruhu Ceniiɗo woni ɗum yoofi'um, o wurtake kaɓɓorgol ceeɗan e ƴoyre maako. Emo woodi bawɗe o huwa ko Joomiraawo yiɗi. On anda ɓalli mon en Ruhu Joomiraawo gonɗum to ɓerɗe mon, onon naa en bawɗe ko'e mon. Ɗum soodu on e huunde nde bote, hay teddinon Joomiraawo e ɓalli mon. Koo moye nuɗɗinɗo e woodi Ruhu Ceniiɗo, amman nufi Joomiraawo kanjum, kewon e Ruhu Ceniiɗo. No watta neɗɗo tawe e heewi Ruhu Ceniiɗo? Arande rufa tuundi gondi nder ɓernde mum, nden nan toro Joomiraawo, nden nan heɓa kebbinol Joomiraawo. Yeesu wi'i, barka e wonani nanayɓe weelo yurmeende, ngam ɗum hebbinayɓe. Ngam majjum koo moye tabbitina wala hakke cuuɗiiɗum, ko yidde hoore mum. Ruhu Ceniiɗo hebbinanta on ɓernde mum nde tuundi, ɗum hebbinta neɗɗo gi'ayɗo hoore mum no aadiliijo, amman to ɓernde naa in non. Hakke ɗum ɗum suuɗi, doole wurtina ɗum. To ɗum waɗi hakke yeeso Joomiraawo, doole ɗum wi'aka Joomiraawo. To waɗani goɗɗo hakke, doole yaha o yaafo-um. Taa waɗi hakke yeeso duuniyaaru, hay ɗum wi'aka duuniyaaru. Nden nan ɗum tawa neɗɗo e woodi nyumo Joomiraawo, ko Joomiraawo no umminay-um ngam yaha banye huwana-mo. Ɗum wala bote yedda Joomiraawo, emo hokka rufu maako nder nuɗɗinɓe mo. Nden nan toroɗa ɗum e goonga. Yeesu wi'i, onon halluɓe on ngiɗi kokkon ɓiɓɓe mon huunde wonde? Hakko Joomiraawo gonɗo to dow, kokkowo Ruhu Ceniiɗo to torotooɓe? Naa hay to on nyumi on keɓata, nden torooɗon. Joomiraawo e woodi welwelo hebbina en. A arti a torake ɗum hebbinma Ruhu Ceniiɗo? Joomiraawo jaɓi do'aare ma? Taa waɗi ɗe kujje, Joomiraawo arti hokkima. Naa hay taa yi'i alama daga Joomiraawo nden mbi'a a heɓi. Joomiraawo yiɗi toroɗa nden nan nuɗɗinaamo keɓa. Nuɗɗinaamo naa ngam a yi'amo, ngam tabbitina Joomiraawo fewata. Emo hebbina ko o wi'i fuu. No watta neɗɗo anda e woodi Ruhu Ceniiɗo? E woodi bawɗe feere-feere ɗe Ruhu Ceniiɗo hokkata. Emo senda ɗe bawɗe to nuɗɗinɓe feere-feere. Tabbitinki ɓurki mangu haani. O neɗɗo gonduɗo e ɗi haaliiji. Arande yidde, seyo ɓernde, salama, munyal, geeto, amana, ballitotoɗo yimɓe. Yidde Yeesu kolleten tokkotiral. Yidde ngam yimɓe horiiɓe watta ɗum holla um. E kujje ɗe kuwantenɓe naa ko bi'eten tan. Giɗa wanywanyɓe ma, ngol tabbitinol hangol ɗo, mo ɗum hebbini e rufu, o yiɗay wiiki yimɓe horiiɓe habaru Yeesu. Rufu ceniiɗo no hokkaymo bawɗe, o wi'a ɗi kalmaaji potuɗi, ngam yiɗɓe nanki nana. To ɗum hebbinima e rufu ceniiɗo, paama taa wonnanmo ɓernde. Carel ko alɗa laawol goonga, a wonnani rufu ceniiɗo ɓernde. A nyo'i rufu ceniiɗum to maaɗa. Carel ko njahata nder laawol goonga, rufu ceniiɗo no huway ngam ma. A wartay kokkowo barka to horiiɓe. Yeesu, Yeesu, min mi tokkima, ngam mi heɓa foftinde. Emi wara fa e maɗa, e inde Jawmirawo. Yeesu, Yeesu, min emi tokkuma, njarayam e foftinde. Nyande torraji keɓiyam, emi nodda ba inde maɗa. Njaroyayam e Jawmirawo, ngam mi heɓa siwtare. Allah Baabirawo, min getti e risku maɗa. A wurtini min laawol hakke, lilduɗa min e Iisa Almasiifu. Ngam junubaji amin, ɗi ngalaa ba iyaka. Min gettima Jawmirawo, ngam a holli min bawɗe maɗa. A lildoyi min e Ruhu maɗa, ngam min keɓa siwtare. Min gettima Jawmirawo, min getti e bawɗe maɗa. A waali jam Jam ko e noy woɗi, lenyol ma jam a wari jam ai, jam e usako, woɗi. usako, Usako ai. ai, ako a nani. Mi yi'i a janga nder deftere seniinde. I haala Jawmirawo warti bo nyamdu to yonki am. Iɗi kokkayan sembe. Janganan higo am, min ma mi masinkeejo. On nani dei um wiino denno to on ngaɗu warfoore. Ko moye waɗi warfoore um hiitoto um. Min bo emi wi'a on, kowa huɗi bandum um hiitoto um. Kowa huɗi bandum kiita mum heƴi um yara um hiite jahannama. On nani um wi'i to on njeenu. Min emi wi'a on kowa raari debbo goɗɗo calndimo. O arti o jeeni e ɓernde makko. To hitere maɗa nde nyaamo e wanma a waɗa hakke, hay ittande kubina, ɓurante e waɗa ɓandu maɗa fuu nder hiite. On nani ni um wi'i, giɗa giɗɗoma, ganya bo ganyo ma. Amma min emi wi'a on, giɗon wanywanyɓe mon, barkiɗinonɓe, gaɗanonɓe kuuje boɗɗe, gaɗanayɗo on halleende toroɗon Joomiraawo yaafomo. To goɗɗo waɗani en halleende en gattanimo halleende, en fuu meɗen en ngarti halluɓe wonɗon. Amma to goɗɗo waɗani en halleende enen bo en gattanimo boɗɗum, Joomiraawo no barkiɗinay en. Kai, ɗi kalmaaji Yeesu ɗi caɗɗi. To mi nani ɗi sai mi nana semtende ngam mi reenaɗi. Wi'an goonga ɗum waɗay neɗɗo reenaɗi. Ngol ƴamol maɗa no bongol. Yeesu tan waawi reenugo ɗi. No nyumuɗa, Yeesu waɗay en ngaɗen ko en mbaawata. Yeesu no waɗɗum ngam en mbaawata hebbinki ɗum. Joomiraawo e wi'a en tokken haala muɗum. Iyaka Yeesu tan waawata hebbinki ka haala Joomiraawo. Hayni ammata kiristaajo mo goonga. Nden bo Ruuhu Yeesu e jooɗi nder ma, hay kokka hoore maɗa to makko. Nden o hokkete bawɗe nuɗɗinaamo. Nanu ka haala Yeesu. Min woni lekki, onon ngoni lice. Lisal ngal wala nder lekki ngal rimata. To naa on kawtuyi am on mbaawata wadgo komi. Amma to on tokkiyam haade haala am e nder mo'on, on toroto ko giɗɗon um bo hokkay on. No watta mi tokkamo haade. E dow hokkuki goonga e makko. A tuntake e nyalnde nde artuɗa tokkugo Yeesu? Ngam a andi a waawata hisnugo hoore maɗa kanjum waɗi tokkuɗa Yeesu. Non bo gaɗeten ngam njaaloɗen hakke ko ndeye. Ta andi a sembiɗa tora sembe daga to Yeesu. Tuntoɗa e ka haala. Mi waaway mi waɗa ko ɗume e barka Yeesu cembiɗinayɗoyam. Bawɗe am fuu naa unɗe am unɗe Yeesu. Min mi jaɓi Yeesu e nder ɓernde am, kanko woni ballayɗoyam. To mi fuɗɗi faamuki jooni. E haani kebbinen ɓerɗe men e boliiɗe Yeesu. Alen nyumo Yeesu natta ɓerɗe men. Carel ko ceeɗa yiɗi fonduki en ngam ngaɗen hakke. En mbaaway toraaki Yeesu hokka en sembe? Ɗum sosai en mbaaway toraago mo. Nde ɗuɗɗum en nattay torraaji feere-feere. E carel ngel haani torooɗe Yeesu wallita en. Nde ɗuɗɗum ceeɗan no foonday en, hay torooɗe Yeesu hokka en sembe mu'um. Nden bo o hokkay en, imo yiɗi nuɗɗinen-mo. Ngam kanko e hoore makko o wi'i imi wondi e moɗon ko ndeye. Nden bo to o wallima taa yejjitu, gettaamo. Ibarka Yesu, en fu en keɓa yafuye. Ibarka Yesu, en fu en keɓa yafuye. Ibarka Yesu, en fu en keɓa yafuye. Ibarka Yesu, en fu en keɓa seyo ton. Ibarka Yesu, en fu en keɓa seyo ton. Ibarka Yesu, en fu en keɓa seyo ton. Ibarka Yesu. En fu en keɓa siwtare. Ibarka Yesu, en fu en keɓa siwtare. Ibarka Yesu, en fu en keɓa siwtare. Ibarka Yesu, en fu en jahay asama. Ibarka Yesu, en fu en jahay asama. Ibarka Yesu, en fu en jahay asama. Ibarka Yesu, o laati ɓiɗɗo ceniiɗo. Ibarka Yesu, o laati ɓiɗɗo ceniiɗo. Ibarka Yesu, o laati ɓiɗɗo ceniiɗo. Modibbo nde ummugal woni. Ngol ƴamol maɗa e ngol nandi ngol tokkuɓe Yeesu ƴamunomo. Noy mono o taniiɓe? O wi'iɓe taa jab goɗɗo ƴoyruma. Woɓɓe ɗuɗɓe gara e nder inde am mbi'a um min woni Yeesu Almasiihu. Ɓe ƴoyra yimɓe ɗuɗɓe. On nanay habaru konuuji feere-feere, amman to ɗum wannu on. Habaru laamu Yeesu, ɗum yi'ay ɗum leyɗe fuu, nden nan nyande ummungal wara. Yeesu fuɗɗitay wara duuniya. Ee nde ɗuɗɗum deftere Joomiraawo wi'i Yeesu no so'oyto. Amma gada ko ɗum windi ɗuɗɗum neeɓi. Ana andi goonga mo so'oyto. Nan boliiɗe ɗe daga nder deftere Joomiraawo. Nyande o oyre to Joomiraawo fuu go'o e duuɓi ujumeere. Duuɓi ujumeere ma no go'o e nyalde o oyre to Joomiraawo. Joomiraawo yoofata alkawal mum, amma emo ɓeydana en saa'i yurmeende. O yiɗaa ko moye halka, emo yiɗi ko moye heɓa laawol no tuubiri ngam hisa. Emo ɓeydana en saa'i yurmeende. Bandiraawo Yeesu waray ko neeɓata. Wala anduɗo carel ko o wartata. Carel ko o warti ɗon e ɗon o hoccata tokkuɓe mo. O yaarayɓe nder aljanna bo. Ngam majjum Yeesu wi'i, sey taskoɗon boɗɗum, ngam carel ko a sekaayi Yeesu warata. To o arti o wari taskaare luttaayi. Ɗum ɗume hori ko Yeesu watta to warti? Carel ngel o waɗanta yimɓe kiita. O jaggay wanywanyɓe makko. O hokka tokkuɓe mo e goonga geɗu maɓɓe. Yeesu no wartay laamiiɗo yimɓe fuu. No mo sendiranta yimɓe fuu ngeɗu mu'e. Yeesu wi'i naa ko moye noddayɗo yam Joomiraawo, Joomiraawo nattata laamu aljanna ba. Sey dai kuuɗo kuugal Joomiraawo gonɗo to dow nattata laawol aljanna. Neɗɗo to naa no waylu gikku mum walaa ko natta laamu Joomiraawo ba. Yeesu no foonday kuuje ɗe tokkuɗo um waɗi fuu. Ko moye tokkuɗo kuuje muɗum ɗe waɗayno nyannan ɗum yi'ayɗe caka jayri. Ɗum foondayɗe hiite, hiite bo foonday nyannan ko ngale ngal waɗi. Ɗum tabbutuɗum ɗum yaaray e yeeso Yeesu Almasiihu, ngam koo moye heɓa geɗu ko waɗi, ilay mo wondi e ndu ɓandu. Ko boɗɗum ko ɗum wooɗa. No taskortomi ngam garki maako. Daga aran ɗum yaafanake ma hakke ma. Taa jaɓaayi Yeesu woni kisnayɗo-ma jooni, nyande o warti o lattoto alƙaaliijo ma. Nden ɗum nangi tokka laawol Shayɗan, ɗum hawta on, ɗum yaara on hiite jahannama nge re'ata. Ɓaawo a jaɓi Yeesu, ngaɗa jonde iri welaynde mo, nana nder ɓernde ma a haaɓi ko gi'aamo. Faa mi huwa kuuɗe boɗɗe kafin ko mo wara, Jawmirawo ballitoya. En fuu en majjuɓe nder niwre bandirawo. Joni kam Jawmirawo shiryake laawol goonga. Sey ngaren e Jawmirawo en mburto laawol torra. Ngam hanko woni cuudu laawol goonga. En ngala iko no tokkiren Jawmirawo sey to en mbaɗi goonga e ɓernde wo'ore. Sey mbaɗango nyumo hande ko wala beta. E nder ɓernde maɗa sey mbaɗa nyumta boɗɗum. Mo hokki Yeesu Almasiifu ngamma min e maɗa. Mo jaɓa torraji meɗen. Mo hokki yonki maako ngam ɓe mbaramo. Ɗum fuu ngam ɗum hakkeji min e maɗa. Jawmirawo joni e ɗoyan shiryi ngam ma jaɓa hakkeji meɗen. Sey ngaron onon wonɓe nder junubaji nyuma nyumtoɗa e gonga deino. Joni nyumta e nder ɓernde maɗa ngam ko mbaɗata ɗum ɗon ɗuboɗa. E woodi nyumoji nyande feere ngaranta en iri iriji. Sey toroɗa Jawmirawo ballitoma. Bandirawo gaɗa toye torra ɓurtoyto, ngam ɗume yimɓe torroto. Gongel carel en kuwa goɗɗe kuuɗe ɗe en nyumata. Torra e heɓa en ngam en nyumata, amma e woodi hokka torra garayka daga Shayɗan. Ngam Shayɗan e woodi bawɗe ɗe torrirta yimɓe. Ndenno ko nemno yimɓe kokkiti Jomirawo gaɗa. Ɓe tokkaayi ko Allah wi'iɓe. Ɓe nani Shayɗan ɓe tokki ko wi'iɓe. Ɓe cuɓi ɓe tokka Shayɗan. Ko ɗum non ɗume Shayɗan turanto yimɓe torra. Ngam Shayɗan yiɗa Allah. A yi'i Shayɗan wawata do'a Jomirawo. Kanjum o wanyata Jomirawo. Kanjum waɗi Shayɗan e esta duniya ngam ɓe kokka Jomirawo gaɗa. Ngam majum Shayɗan hendi yimɓe e Jomirawo, amma Jomirawo e yiɗi yimɓe mu'um. Jomirawo e ɗon dow wallitaago ɓe. Shayɗan e yiɗi wonna shiri Jomirawo. Ngam majum Shayɗan turoto yimɓe nder torra. Imo yiɗi yimɓe mbi'a Jomirawo hokkiɓe torra. Ngam non o yiɗi yimɓe goɗɗito Jomirawo. Amma min mi heɓtaay taw. Yimɓe ɓe tokkaay Shayɗan, hamɓe ma ɓe ngoodi torraaji, ko nde ɓe tokka Jawmirawo, ngam ɗume Jawmirawo haɗaay ka'a torra. Mi wi'ete ko waɗata bandirawo. Ko en nder torra, en anditay ko en nuɗɗini Jomirawo ko en nuɗɗinaayimo. Ngam majum en tokki Jomirawo e honduko tan. Ko gatten carel en nder torra, kanjum hollata en nuɗɗini Jomirawo e goonga. To ɓerɗe men jaɓaayi ko honduko wi'ata, enen naa en tokkuɓe Jomirawo ɓe goonga. Jomirawo no jaɓay torraaji keɓa en. Ngam kowa andita ko e tokki Jomirawo ko bo e honduko wi'ata ka. Amma hammunde am torra wala bote. Hakke wala bote. Amma torra naa on ko halli, hayni to ka waɗi neɗɗo hendiri e Jomirawo. Carel ko torra fooɗi en goɗɗitiɗen Jomirawo. Nden ɗon gatten hakke. Ko woni wooɗa nder torra jaɓen Shayɗan do'a en. A yi'i ɗum waɗay Jomirawo hocca ka torra wartira ka botka. Carel ko kokkuɗen goonga e Jomirawo, en celake nanki Shayɗan. Non Jomirawo waɗanta en. Nanu ko haala Jomirawo wi'ata en. Carel ko torra heɓi en gartiren ka seyo. Ngol pondol e hollita nuɗɗinki men. Emi toroma ɓeydanayam andal, ngam ɗume njoɗodotoɗen e seyo nder torra. Torraaji men watta nuɗɗinol men e sembiɗa to Jomirawo. E haani gaɗen seyo carel torra. Ngam en ngi'ay bawɗe Jomirawo e carel ngel. En ngi'ay bawɗe Jomirawo sembiɗina en ɓeytana en sembe. E carel ngel anditeten bawɗe Jomirawo ɓuriiɗe Shayɗan. Yimɓe luttuɓe ma bo no gi'ay. Jomirawo wi'i en nder deftere mu'um. En andi to goɗɗo yiɗi Jomirawo, nden bo ko ɗume no laatoto ngam hayru makko. Ngam non bo torraaji ɗi Shayɗan turanto en ɗi mbawata do'ugo en, to en nuɗɗini Jomirawo. Amma ko torraaji me ɗuuɗi nuɗɗinki me re'ata. Ko winda nder deftere Jomirawo. Jomirawo jaɓata torra ɓurka sembe meɗen heɓa en. Ngam majum to torra wangani en, kokken Jomirawo goonga kan tan, carel ngel Jomirawo wallitoto en. Enen e ko'e meɗen to en keɓi ballital daga Jomirawo, nden bo en ballitay bandiraaɓe men wonɓe nder torra. En mbaway wiigo ɓe no Jomirawo walliri en nder torra. Kamɓe ma ɓe keɓa ballal. No anditirte Jawmirawo e wallitoro en ko ngele sharin. Jomirawo yaadake holli en yidde ɗuɗnde. Jomirawo lildoyi Isa Almasihu ngam wurtina en laamu Shayɗan. Yeesu wari ngam yidde hoore mu'um, naa bo e dow bawɗe goɗɗo. Ngam o sotto hakke men dow lekki ceɓaaki. Ngam majum garɓe to makko hubo Jomirawo no jaɓayɓe. O jaɓata o hubina ɓe. Goonga carel torra o wallayɓe. Carel ko ɓe maayi bo o yarayɓe wuro welwelo. A waway toroɗa Jomirawo ko joni. Toroɗamo o jamma nder ɓiɓɓe makko. Kokka goonga e Isa Almasihu mayɗo ngam ma'a. O waɗante salama nder ɓernde ma'a. En getti Jomirawo e ballal ngal wallata en. Amin. Amin. Allah men laati laamiɗo. Allah men laati laamiɗo. Ko duniyaaru cali en. Duniya wala siwtare. Duniya wala siwtare. Sey nyumo e torra. Allah hisini en. Hanko hisini en. Yeesu men woni laamiɗo. Ko duniyaaru cali en. Duniya wala siwtare. Allah meɗen famo gonga. Yettore wodanimo. Yettore wodanimo. Higo a waali jam, Jam wuro bo, jam ai. jam bo. Useko. Anno ese. Use. Ese ko. Har mi hokka on habaru kuugal ngal Yeesu alani tokkuɓe um. E woodi goɗɗo bi'eteeɗo Bulus e Siila. Amma ndenno ko Bulus warta tokkuɗo Yeesu, har o jaɓi ɗerewol to mawɓe ngam o wara tokkuɓe Yeesu. No waɗi mo warti tokkuɗo Yeesu. Higo an har mi ɗiitamma no ɗum waɗi o warti tokkuɗo Yeesu. E woodi wonde nyalnde, de o yahi o nangowa e tokkuɓe Yeesu. Imo yaha jayngol ƴiwroy daga dow, sey o nani ɗum noddamo, Bulus Bulus, ko watta a wara tokkuɓe am bo ni? Sey o wi'i an immoye yaa Jomirawo. Isa Almasihu wi'imo, immin mo baranta tokkuɓe um. Bulus wi'imo, no giɗɗa mi waɗa joni yaa Jomirawo. Yeesu Almasihu yiɗi o warta gaazinowo yimɓe fuu, ngam majjum o fuɗɗi waazinki ko toye. Faa mo yahi emo wa'ajina. Ɓe jehi banye to wi'ete Filibi. E nder Filibi iɓe gaazina habaru Yeesu Almasihu. E woodi goɗɗo surbaajo tokkiɓe. Imo wulla o waali balɗe imo tokkiɓe. O surbaajo gulloowo ginni bannatamo. Nden Bulus wolwani ginni ɗin gonɗi nder makko. O wi'i ginnaaji ɗin, mi wolwani on e nder inde Isa Almasihu, burte nder o surbaajo. Ɗon e ɗon ginni ɗin bo alimo. O warti jamo. Nden no surbaajo on o darnowo, de ɗi burti o ali rarnuki. Yimɓe keɓayɓe ceede to makko dow rarnuki. Ɓe nani mone Bulus e Siila, ɓe nangi Bulus e Siila, ɓe gaɗi ɓe nder kurkuku. Ɗum haɓɓiiɓe, ɗum waɗi deenowo reena ɓe. Ton jemma, Bulus e Siila ɓe gaɗi ko gimol, ɓe gaɗi ko yettuki Jomirawo. Allah Jawmirawo sey njaɓamin ngam min keɓa yaafuye. Teddinamin ɓerɗe min joɗo nder maɗa. Min joɗo e nder baawɗe sembe maɗa. Min getti e nyumo maɗa lilduɗamin e Isa Almasifu. Ngam mo cottamin minon yimɓe nder torraji amin. Iɓe gima ngam ɓe andi jomirawo e wondi maɓɓe. Wonɓe nder kurkuku e nana ɓe. Ton caka jemma dimbande leydi mawnde waɗi. Suudu kurkuku dimbi, dammuɗe mayru maɓɓiti, jamɗe ɗe ɓe kaɓɓira ɗe fuu ɗe taƴi. Denayɗo dammugal kurkuku de yi'i non, o seki iya haɓɓaaɓe fuu burtake. Imo andi to fini, to ɗum yi'a haɓɓaaɓe fuu ɗum waraymo. Nden o darwi o waray hoore makko. Bulus de yi'i o darwi o waray hoore makko. Bulus hoolanimo to o wara hoore makko. Bulus wi'imo hammin min fuu. Nde denayɗo dammugal nani sai doggoy sembe o yani yeeso maɓɓe o wi'i Bulus en no gaɗaymi mi heɓa kisndam. Bulus en mbi'imo sai kokka goonga Yeesu Almasiihu nden keɓa kisndam e an e wuro ma fuu. E nanki non denayɗo kurkuku yaari Bulus e Siila wuro mum. O lotani ɓe to ɓe nawna o hokki ɓe nyamdu. Carel nan Bulus e Siila hokkimo habaru Yeesu o jaɓi. Ɗum waɗanimo baptisma e debbo makko e ɓiɓɓe makko. To bandirawo e haani en fuu garten bo Bulus e Siila. No watta garten ba Bulus e Siila? To torra haɗa en kuugal jomirawo. E haani kuwen kuugal jomirawo. Jomirawo e wondi e men. I bandirawo mi heɓti, jawmirawo ballu en. Allah jawmirawo sey jaɓamin teddinamin ɓerɗe. Ngam min keɓa nasara mballitamin e kuuɗe maɗa. Allah jawmirawo sey mbaɗa bishara e hoore maɗa. Minon kam fa min mbawoye amman kuuɗe an joɓata gokkamin. Ngam min kuwa kuugal ngal yonki maɗa yiɗi Allah jawmirawo. Ko nde bo mballitamin min tokka laawol goonga. Wala to min keɓata kindam banda e laawol maɗa. Ko moye neɗɗo bo mo taguɗa kollamo accere maɗa. Ngam a lildoye ɓiɗɗo goto gamma yafuji amin. Hanko woni Almasiifu gokkuɗo yonki maako gamma minon duniyaaru, duniyaaru amin ɗo wala siwtaare. Aɗon taski laawol woɓɓe anda. Woɓɓe e nder nibre Allah jawmirawo mbaɗa bishara e hoore maɗa a andi to ɓe keedi. Sey kollaɓe laawol ngam a siryi gamma bawɗe maɗa. Minon kam min mbaɗe gogaare gamma mballitoɗamin. Allah ya jawmirawo min gokki gonga e maɗa torraji ɗi min toroto fasai mballamin joɗɗinamin jonde bonde. Bandiraɓe an en nani habaru boɗɗum ɗum jomirawo. En nani habaru Yeesu mo jomirawo liloyi. E haani nyumten dow ɗum habaru. Ɗum habaru e ɗum ɗo ɗum hollita en no tokkirte Yeesu Almasiihu mo jomirawo liloyi. Jomirawo wallito en. Amin.